Sowa Story murakaza neza. Ku vy'ukuri ni Imana yabujije abapatiri, abasenyeri, abakardinale, abapapa ndetse n'ababikira. Ku vy'ukuri ni Imana yabujije kutarongora, abandi babuza kutarongorwa. Ivyo ku vy'ukuri haraho bihwaniye n'iyobokamana. Bibiliya haraho yoba ibigaragaza yuko umupatiri atemerewe kurongora canke se musenyeri atemerewe kuba yotora umugore canke se kardinale atemerewe kuba yorongora canke se papa atemerewe kuba yotora umugore. Ese Bibiliya haraho igaragaza ko umubikira atemerewe kuba yorongorwa maze avyare harondoke co kimwe n'abandi? Mbega Bibiliya ibivuga kwiki? Haraho vyo bavyemewe yuko umuntu kugira byitwe yuko yemera Imana abanza kureka kurongora canke reka kurongorwa? Bibiliya ibivuga kwiki? Qur'ani ibivuga kwiki? Reka tubisesengura. Icambere no kubwira nuko patiri ntanemerewe kwitwa patiri mpaka bafise umugore. Ntabwo musenyeri birekuwe yuko yokwitwa musenyeri atamugore afise. Nta nuko papa canke se kardinale yemerewe kuba yokwitwa ayo mazina ngo ahabwe inshingano ayobora ishengero adafise umugore. Nivyo wavyumvishije neza. Nturekuriwe kwitwa patiri, musenyeri, kardinale, papa ngo ahabwe inshingano zo kuyobora ishengero udafise umugore. Nivyo wavyumvishije neza. Ivyo byanditse muri Bibiliya nyene, uhereye mu yikoreshwa na Eklezia Gatolika ndetse n'iyikoreshwa n'abandi yitwa Bibiliya yera, ukaja no mu njiri ntagatifu naho nyene ubisangayo. Ivyo ngivyo tubisoma muri Timoteyo wa mbere ikigabane ca 3 ku murongo wa mbere. Haravuga hati iri jambo ni ryo kwizegwa. Umuntu ntiyagomba kuba umujejwa shengero azoba yipfuje igikorwa ciza. Ati nayo mpamvu umujejwa shengero akwiye kuba umugabo kandi akwiye kuba umugabo afise umugore umwe musa. Kubera yuko umuntu niyo yipfuza kurongora Eklezia ngo azoba yipfuje igikorwa ciza. Ngo ni nayo mpamvu umuntu akwiye kurongora Eklezia akwiye kuba ari umugabo afise umugore. Nivyo wavyumvishije neza. Ivyo vyanditse muri Timoteyo wa mbere ikigabane ca 3 uhereye ku murongo wa mbere gushaka ku murongo wa 5. Ndetse no muri Bibiliya patiri yasoma, musenyeri yasoma, ivyo biranditse. Nivyo wavyumvishije neza. Ni nayo mpamvu dutangara iyo tubonye aba banyakubahwa bose batagiza gute badatora abagore. Turibaza atese Bibiliya basoma ni iyi nyene canke bafise yindi Bibiliya? Ku vy'ukuri Bibiliya ni imwe, ariko kuyikurikiza nivyo bigorana. Iyo dusomye igitabo c'Itanguriro ikigabane ca 2 ku murongo wa 24, Imana yahimirije abantu kuvyara. Haravuga hati nico gituma umuntu azosiga se na nyina akabana n'umugore wiwe akaramata bakaba umubiri umwe. Nivyo wavyumvishije neza. Bibiliya ivuga yuko umugabo, umukobwa umwe wese azosiga abavyeyi, umuhungu yahora abana n'abavyeyi batandukane n'umukobwa yahora abana n'abavyeyi batandukane baze kubara n'uwo bashakanye akaramata. Ivyo ni Bibiliya ivyigisha. Ntabwo ari ivyo vyonyene. Iyo dusomye mu gitabo ca Bibiliya Abikorinto wa mbere kigabane c'indwi ku murongo wa 2 haravuga hati ariko kubwo kwirinda gushakana umugabo wese agire uwiwe mugore n'umugore wese agire uwiwe mugabo. Nivyo wavyumvishije neza. Buri mugabo agomba kugira uwiwe mugore n'umugore akagira uwiwe mugabo. Nivyo wavyumvishije neza. Byanditse muri Bibiliya Abikorinto ba mbere ikigabane c'indwi ku murongo wa 2. N'Imana yarongeye kandi ivuga ibindi. Yabivuze ryari? Mu gihe ca Nowa. Imana yabwiye Nowa nkuko bigaragara muri Bibiliya nyene mu gitabo c'Itanguriro ikigabane c'9 ku murongo wa mbere. Havuga gute? Maze Imana ihezagira Nowa n'abana biwe. Irababarira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi. Nivyo wavyumvishije neza. Imana yabwiye Nowa n'abana biwe ko bagomba kuvyara bakarondoka bakuzura isi. None hamwe twese twaba patiri byoca bigenda gute? Wumva umugambi Imana yategetse canke ci Imana yasavye wumva co kuntu? Ese aba bantu babivana hehe? Ku vy'ukuri iyi ni imyumvire yabo itandukanye na Bibiliya. Iyo dusomye igitabo c'Itanguriro ikigabane ca mbere ku murongo wa 27 kugera ku murongo wa 28, Imana kirangiza kurema Adamu na Eva nabonye yabasavye kuvyara barondoke buzure isi. Itanguriro ikigabane ca mbere ku murongo wa 27 haravuga hati nuko Imana irema umuntu mu ishusho yayo, mu ishusho y'Imana niho yamuremye. Irema abantu bari uburyo bubiri. Maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi muyiganze mugabe n'amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibifise ubugingo vyose bigenda ku isi. Ivyo bigaragara mu gitabo c'Itanguriro ikigabane ca mbere ku murongo wa 27. Nyimba Imana ikirema Adamu na Eva yaciye basaba kuvyara bakarondoka. Ese aba bantu bafashe ingingo yo kutavyara ntabwo bahemukiye itegeko ry'Imana yategetse Adamu na Eva ryo kuvyara abantu bakarondoka bakuzura isi?
ntabwo aba bantu baba barahonyanze itegeko dusanga mu gitabo c'itanguriro ikigabane 9 ku murongo wa mbere aho Imana yabwiye Nowa n'abana biwe kuvyara bakarondoka bakuzura isi. Ese ntabwo aba bantu baba bahagararije itegeko ryo mu biko y'into ba mbere ikigabane c'indwi ku murongo wa kabiri rivuga riti ariko kubwo kwirinda gushakana umugabo wese agire uwiwe mugore n'umugore wese agire uwiwe mugabo. Ese ntabwo aba bantu baba baragararije itegeko dusanga muri Timoteyo wa mbere ikigabane ca 3 ku murongo wa mbere gushaka kuwa 5 risaba yuko kugira ngo ujejwe eklezia bigusaba kuba ufise umugore. Nivyo wavyumvishije neza, nta muntu yemerewe guhabwa inshingano muri eklezia adafise umugore. Ivyo vyanditse muri Timoteyo wa mbere ikigabane ca 3 uhereye ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 5. Yaba patiri agomba kuba afise umugore, yaba musenyeri agomba kuba afise umugore. Nivyo wavyumvishije neza, nawe utore injiri yiwawe ukoresha nk'umugatolika. Usome muri Timoteyo wa mbere ikigabane ca 3 ku murongo wa mbere maze uheze uyomboke ugende ubwire patiri ati nyakubahwa uyu murongo usobanura iki. Kuvuga ko umuntu kugira ngo ajejwe ishengero ayobore eklezia agomba kuba afise umukenyezi, we bakabata ufise ukwemera ko waye gutandukanye na Bibiliya canke gukura muri Bibiliya. Sowa story murakaza neza, mugire subscribe mukomeze mwumve ivyanyegejwe n'abanyegezi b'ivyanyegejwe binyegurwa n'abanyeguzi b'ivyanyegejwe babinyanyagiriza babinyegejwe bose. Sowa story murakagira amahoro n'amahonda iteka nitekane mu mitima no mu bifuko. Mwese ndabakunda. Hasta la Victoria siempre. Mugire subscribe.